Mata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta, sa DCGB magkukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB, kung nagahasta banggi, magkape kita with VP Henry na rin happy. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB. Si Ramsa na. Nagahasta banggi, VP Henry kan DCGB. idol me. Si Ramsa na. VP Henry kan DCGB an idol me. Matilam patatal ni. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Matilam patatila. Good morning. Hello. Kumusta? Kumusta ang Kumusta ang aldaw? Come on, everybody, everybody, everybody. Anong pizza na ngunyan, Ronald? Pizza 11 na ngunyan, ano? Kuha na pala ngunyan, ano? Pizza 11 na pala. Webes ngunyan, adi. Webes. Webes. Kumusta po kita, Gabos? Mga birthday celebrators natin, Feb 11. Aranin na po ang Valentine's Day. Aldawnin mga piuso. Mga magsing irog. Mga taong nagmamahalan. Ano da mga tugang ano ini? Yan na lang taon. May hapot ako sa taon. Taon, may hapot ako sa ito. Oy, sa mga birthday celebrators natin dyan, happy birthday. Oy, kumusta lamang kita sa tuyang mga taga Legazpi City, mga taga dyan po, mga tugang sa munisipyo Candaraga, mga taga Albay District. Good morning po mga taga Albay District. Good morning Tabi sa Indogabos. Sabi ni Padengre, hali ngaya pa sa Santiago 1:26-27. Naguhuna na siya makidiyos. Alagad dahil tataong magpugol sa iyang dila. Nagdadaya sa sadiri niya. Iyo mananggad adi. An sa iyang pagkamakidiyos, mayong halaga. Sa Diyos Ama, an malinig sa kamayong digtang pagmakadiyos iyo ini. An pagtabang sa mga ilo, asin sa mga babaeng balo, sa saindang kasakitan. Dangan an pag-ingat sa sadiri, na day madigtaan kan kinaban. Iyo mananggad ano? Iyo ini pala namang, ano nga na i-roll sabi kang ilo? So mga daing magurang, mga magurang, ilo. Ang ilo baga sa ref. Pero tapos sabi kan ilo. So mga daing magurang, ilong lubos na ngaya yan. Daing mga nagkabarayaan, ilo. Yan. Okay. Pangyayari, adi. Nakasurat pala ni mga babaeng balo o sa mga day ng agom. Pero pala niyan sa pwedeng tawang ki-attention pag balo ka na. Buda mga tugang ang mga tawo nasad na nag-iingat na dahil madigtaan ang kan kinaban.
yumananggad. Ano? May oras pa. May oras pa tabi para kita magbago. Kapatid, iga pang oras, kapatid, para kita magbago. Kadakol pang oras na kita dapat makahanda kayan. Habang kita nabubuhay sa kinaban, kadakol patabing oras, mga tugang na kita magbago. Kundi, Twist again, kita ang pagtubod tayo na yan. my summer. Kung ngaya yun na ini, Let's twist again, yun na talaga yan. like we did last. Magayon ang sinabi ni Padeng Ray Romero. Ano? Uliton ta para mapag-isip-isipan tang nagdadango. Ang naghuhuna na siya makidiyos. Twist the time is Alagad, day taong magpugol kan sa iyang dila. Nagdadaya sa sadiri niya. An sa iyang pagkamakadiyos, mayong halaga. no, you love me so. Sa Diyos Ama, ang malinig sa kamayong digtang pagkamatini makadiyos, iyo ini. We did last, Ang pagtabang sa mga ilo asin sa babaeng balo sa saendang kasakitan. like we did. Dangan ang pag-ingat sa sadiri na day madigtaan kang kinaban. Ade, sige daw, pagkatid-atidon ta daw mga tugang iyan. Na sa tuyang ginigi na basa, kung tama po ang sa tuyang pagiging makadiyos, kung tama ang paglilingkod niya to sa satuyang organisasyon na kinakaaniban, tama daw ang satuyang pinagigibo. Kung iyan mga tugang bako tama, sa makapaghuna tang tama iyan, atid-atidon ta po ang satuyang binasa. Amen? Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning. Department of Health, Bicol na uyam na sa mga taong habo na magsunod sa protocol. May kinaraman sa COVID-19. Inipuan sa sa mga napag-orulayan pagkatapos na mismong si Director Vera ng Department of Health ang makariparo na sa mga saudan sa satuyang palibot. Habo na dakit ang magsurulog din mask. Dahil na po na-obserbar ang social distancing, buda iba pa. Asin garin normal na po ang sitwasyon sa tuyang kapalibutan. Sigon yan sa pahayag, mga tugang kan Department of Health. Sa ibong nalado, magin si Director Noida, ang co-chair kay Nikan IATF, nagkumpirmar man na talagang napag-ururunan ang siring na bagay. Mantang saro sa napag-ururunan, iyon tungkol sa mga driver na nagmamaniho na ang mas po sa koko. Asin ang mga driver na habo magsulog din face mask habang nagmamaneho nin mga pampasaherong mga bihikulo. Alat-alato nindo, tamaya abutan kita kaya. Buda, mga tugang ang PNP daw. Iyon na sugo na magmanihar kay niya mag-implementar kansiring na bagay para si tahon. Ang mga driver nin mga public utility vehicles na dahi po nagusulog nin mask. Sa kabaga. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya itong mga Buena Manong Bareta in the morning, digdi po sa DCGB. Update, may kinaraman mga tugang sa kaso nin COVID-19 sa Bicol Region. Sa latest na report na itinao kan Department of Health, may igwakitanin 17 na positive sa COVID sa tuyang lugar. Ang 17 kinabibilangan Kampito sa probinsya Canalbay. 2 po sa Legazpi, Sarong Daraga, Ginubatan, Libon, Pulangyasin, Tabaco City, Tagsararo yan. Saro man sa Daet, 3 sa Kamsur, Tagsararo ang Balatan, Nabwa, Tinambak. Depong naidagdag na kaso ang Katanduanes, Buda, Masbate. Mantang, ang Sorsogon po may na-record na 3 sa Sorsogon City, 2 sa Castilla, saro po sa Gubat. Pangyayari sa Maabak. 12 lang po ang naging recorded na recoveries sa Bicol Region. Mantang, depo ni dagdag mga tugang nagadan, may kinaraman sa sinabi ng bagay. Ayan tabi ang latest mga tugang na report kan Department of Health tungkol tabi sa COVID-19. As of now, ay madali lang ha. As of now, ang Bicol Region, igwatabi mga tugang ki
619 na aktibong kaso. Mantang igwakitanin 4,518 na cumulative cases magpoon kanumi naging Marso hanggang ngunyam po na Pebrero. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal sa Satuya Tabi na palibot. Ordinansa para sa paghigpit mga tugang o kaya ordinansa para sa paghigpit sa mga video okay sa probinsya Canalbay padagos naman na pinagluluto sa iba-ibang lokal na gobyerno magin ang gobyerno probinsyal. Enot kay ni naipasar naman kan Legazpi sanggon ang panlunsod ang ordinansa na nagabawal sa mga video okay. Ang video okay da bawal mga tugang po alas 7 nin aga hanggang alas 5 nin hapon mantang alas 10 hanggang alas 4 nin hapon. Yan po ang mga buwan naman ng report kung yan na pagkaaga digdi po mga tugang sa morning hearing mga baretang mainit-init sa satuyang programa. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Bueno, aramontan ang parada kan mga darakulang bareta hali dyan sa luwas. Alas 5:21. Baretang sunod-sunod sa morning hearing. Padingal Armario, good morning. Buhian mo. Good morning, buddy. Pangadji ta. May mga helang. Ngunyan aldaw, buddy. Yung pigapod na anointing of sick. Agbulong, kan may mga helang. Pero dahil sa COVID, dahil na tugutan kan simbahan na darahon. May mga helang sa simbahan. Tiring kan dating naging kagawian. Imbes, intensyon na sana sa mga misa, ngunyan na aldaw. Digdi sa parokya, kan taisan sa paginot ni Father Maui, Father Morillo, ngunyan aga, iguananin misa, alas 6, tabi yan, para sa indong intensyon na ipangadji. So may mga helang. Dati kaya ang mga kapadian, personal iyan na nagbibisita sa mga simbahan sa barangay o ermita para duman tigadaraman sa mga may helang kan mga kapamilya. Asin duman iyan bibindisyonan dati-dati. Pero ngunyan, dahil nga ni sa paglikay sa COVID, bawal na muna. Kaya ang pinaka-importante ngunyan, ipamisa na sana, asin personal na pagpangadji para sa tuya mga mahal sa buhay, lalo na iguanin na mamatian. Yan ang kalas ka na informasyon, digli sa luwas. Alam Mario, DCGB. Salamat. Mari ka nito, interview ta si Father Momoy Bormeyo, ano? Sa tuyang healing priest, ha? Toto, tilingon ta, no? Mientras tanto, Lowens Barcena nasa linya. Lowens, good morning, Lowens. Yes, salamat natin, Titi Andre. Nakakwang ka na, dapat palang kayo naroon kaya oras, nakakwang ka na, ano? Naka-foundation ka na. Ano? Ede? Ano doon kaya? Ano? Sa Diring Foundation? Kaya nga, naka-foundation ka na, araw kaya oras. Sa Diring Setup? Tangan na pag tuminindog ka na dyan sa tuyang gigibuhon. Wow nga ya, guwapo. Primate na? Yummy nga, yummy. Ano? Yummy. Anong, malsum na nga. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Roger Tabi, BP sa iba pa niya itong mga bareta, guminibo din paagi ang Albay Provincial Police Office nin ibang mga tema, kuda ibang mga programa, mga kakaibang programa, ngani na makapagpartisipar, makadugang sa pagpartisipar kang publiko sa saindang kampanya kontra illegal na droga asin terorismo. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DCGB News ni Police Major Dexter Panganiban digdi sa Legazpi Port District Area kan sa makasabatang kan DCGB News ang tagapagtaram kan Albay Provincial Command. Nangon niya na pagkaaldaw magkondusir sinda
kan pinagsasabing projects Tanglao, solar lamp making project na ikukondusir nin libre Aha. sa mga piling mga partisipante sa mga tios na sektor tangani ng makadugang sa indang hanap buhay buda dagdag skills tangani naman na maipnuan ana kakulangan kan serbisyo daw kanapik Aha. tanugad sa mga ararayong lugar problema man ang daw ana brown out alagad sa paagi kay ning project Tanglao sa solar lamp making bakusan ng ilaw ang papailawang kundi maging mga cellphone pwede digdi i-charge palan Anong solar love making? solar Ano sabi sa'yo na magigamiton sa solar love making? Ano solar lamp pag-una ko, lamp making. kung solar lamp iba man ito Sus Mariosip na. kamo dito kang aldaw Ang pagdangog ko sa'yo mo, solar love making, solar lamp making. Walon lamang kita kainin ni ano ini. Walon lamang kita kainin ni Ate Babes. Roger Aha. ang sistema pala nagpirili sinda din mga nagkapira mga grupo na mga volunteer organization man Yes. tapos yung mga nagkapiriling mga grupo na ito ta BBP Henry may duwang mga manlain-lain na mga miyembro ka na mga manlain-lain na organisasyon atin eskwelahan pati mga tios na sektor sa mga arayong barangay natuturoan kung paano ang paggibunin solar lamp. Yan, solar lamp making pala. Pag antaling ako ibaon. Tapos Okay. pagkatapos kayan, pag naturoan na itong duwang ito, libre. Pero libre man itong maturo sa inda mga miyembro buda sa mga pipilion na komunidad, maduman sinda sa mga komunidad ngani nang turuan man so mga muyaman na makaukod na magibukan solar lamp. Gari transfer of of skills. Roger. Yan. Okay, good. Susog kay Panganiban, saro ini sa mga proyekto ka na Albay Provincial Police Office nga ni na mas maparani pa na mga kapulisan sa komunidad, lalo na sa mga tao, sa mga tiyos sa sektor. Dahil Ayos. iyo ini, kung matatandaan baga, sinda daw, termina sa ang pinagigibuninda, kampanya kay kampanya sa paagi kan pangapudan, buda paggibunin mga tarpulin, Ayos. alagad susog kay Panganiban, mas marhay daw na may mga siring kaining bagay. Asin na mismo nga ni daw si Police Colonel Santiago kan Albay Pipio, sinuporta na ng siring na bagay, tadahilan tadakula daw ining bagay, tangani ng may inculcate man daw ang kampanya ninda kontra nga ni terorismo buda illegal na droga na maparayo daw ang mga kabataan lalo na iba pang mga tiyos na sektor na mag-intra sa mga illegal na droga asin na pag-intra daw sa pinagsasabing terorismo na iyo ang nagpapatakot sa paz y orden. Anong klaseng lamp anong gagabito na materyales? Mga ano na ini so tong sa mga piglalagan baga tabi BP kan Kami sa ilaw. kayo, ora kami kan mga bako solar lamp kami kayo, dukalwong lamp making. Wow. Yun na buti kan Jane. Ito, ni buti kan mineral water. Mimitsahan lang yan. Pagkamitsahe, bugtagan mo kiga sa laog, Yun na. padukoon mo, saboritan mo, solve ka na. May Bako yan kakaiba. Yan iba yan. At pwede na mag-charge. Dabis naman ano. Oo. Ano daw kita kaan? Di maray man ano. Roger. Maray man. Kaya ang na aga, may... So kung sabi yun, pag nag-brown out sa palibot, bako na rason na ngaya. Alam mo ngaya, di man lugod mangyari. Sus, kung may mga kalamidad. Oo. Biglang nawara sa mga kuryente. Kung tratao kita ka yan, pwede kitang magkailaw sa harong. Pwede magkailaw sa arong. Yes. Tapos ang ilaw Isa mo. na training sa inda. So, kapartner nindang agency na nagigiribo manin solar, may mga solar technology. Magayon yan. Gigibuo na yan ngunyan na aga dyan sa Astrodome. Magayon yan. Sige, distancing pailing ta ano ka daw. na? Sa Astrodome. Magayon yan Magayon yan. Distancing program sana. Social distancing. Oo, social distancing. Oh. Tapos, ang kinagayunan pati, ako nangangaipo ngayon in training sa sarong komunidad, available sinda. Iyon. Magayon yan. O, biro Sa mo, lalo sa mga harayong lugar baga. ang gamit-gamit Deng mineral water. kuryente. Para Putik kan mineral butilya. water. Butilya buda tubig kang mineral water. Solve ka na. Oo. Maray man. Dapat talaga mineral water. Oo, so Taday butilya ka pwede mineral yan. water. Taday man talaga ang tubig na hali sa LCW di buda sa Daraga Water District. Di mailaw. May mailaw, tamalabog. Di wala.
Okay. Roger, ta. Pwede Sa taon Rubat kay Ange dyan sa ano oras sampun ka? Alas 8. Lasotso, Albay Astrodome. Roger. Magayon yan. Magayon yan. Oo, Roger, ta. Taro daw ini sa paagi maan ka na Albay Provincial Command kan PNP na masuportaran ang pagkortar sa plastic pollution dahil ang taan gagamiton nga ni so mga gamit ng mga mineral water na iyong Yeah. magsisilbing ilaw. Ayun, Okay. Roger, so yan ta, BBP, paramihan rin sa mga dagdag na istorya kay Bas Henry Boy Mata sa Mobile Unit. Ako po si LBB. Tuloy-tuloy ang mga balita. Uy, alas 5:29 na. Jomar Bien na sa linya. Jomar, Jomar. Salamat, BPA. Good morning sa mga karantabay. Sa dagdag na barera, sarong lalaki na akusado ng rape ang na-arrestar kan baka kay pulis. Ang suspitsado na dahil man pinangaranan para mapropiran, ma-identifikar ang sa iyang biktima. Iuhan sarong 23 anyos na lalaki, soltero, alaga di guang live-in partner, sarong laborer, asin residente sa barangay Tigubuhan kan baka kay Albay. Siya na-arrestar sa barangay Damakan ka nasabing Banwaan uli sa alias warrant of arrest na ipinalungas ka ni Korte kadakagi pang Nobyembre 29, 2022 dahil pa siya tugot na makapagpiyansa. Ang suspisadong ini, yung number 7 most wanted person sa Banwaan kan Pakatay. Yan ang report, Jomar Bien, CCTV. Salamat, Jomar. Dumang kita mga tugang sa kinamamugtakan ni Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, marinaga Yes. sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta halidigdi sa 3rd District, nagdududa ang liderato kan Libon PNP, partikular si Chief of Police Abel Harabiho, kunata habang nagkahaloy, nagpaparabawas nagkukuha ni approval sa sainda kan mga biyaheros paluwas Albay sa ibong kan haros araw daw iguanin mga nagbibiyahe gamit ang mga commuter van. Gustong sabihin tabi bibi kulang na nagkukuha ni travel authority yun ang pasaporte tangan isinda makaluwas digdi sa Albay. Ngunyan, nagkataon iguanin notifikasyon andil galigo PNP, partikular sa border control na maski ang mga polis duman, nagdududa man sa kunata harusan mga ban hali sa Albay para paano perme, baralik-balik ang biyahe pa Manila, pauli. Kung sa pag-analisar kan mga polis, gari madalion ngaya, digdi sa Albay, magpaluwas nin travel authority, asin madalion makakuanin medical certificate ang mga pasaheros sa kadabis na minaagi asin pinaghihiling ini kan mga pulis na nasa control point sa ibong kanda kulman digdi sa Albay ang kaso nin COVID. Kailan sa siring na duda Kandil Galigo MPS nag-coordinar ini sa Libon PNP na istudyaran digdi kan mga pulis para ma-validate ang agam-agam kan mga pulis duman na nagbabarantay sa border control na baka may nagpipiki na kan mga papeles para makatravel ang sarong pasahero. Dahilan kan siring na informasyon, automatic nagdesisyon si Libon Chief of Police Harabiho na magsugo nin sarong tauhan asin nagduman sa paradahan kan namamasadang ban na going Manila, automatic man ang sinugong tao pretend na pasahero nagpasiring sampangan kan Libon Town Center sa Barangay Zone 1 na timpuhanan puting Toyota Hi-Ace commuter van plate number NGM 9782. Ang katuyuan kay ni BP ikondusir an entrapment parte kan pag-validate kan informasyon hali sa Dilgaligo MPS. Sa madaling sabi, ang pulis na nagsagin-sagin pasahero nakipag-transact na sa driver. Nagpuna ang proseso. Primero, nagsabian na nagpipretend na pulis na pasahero na mapa Manila siya. Gurano ang bayad. Ang simbag,
kan driver na nakuha sa pangaran na Amador Bisa Galdo, 50 anyos, taga Rizal Street, Kamiling, Tarlac, ang simbag sapot kan pulis, 2,500. Oo. Paano ngayon, wala ako kay Travel Authority, Oo. dahil nga ako nin medical certificate, pero gusto ko ngayon na makapagbiyahe. Ano problem ngayon? Kami na ngayon bahala, package na ngayon dyan sa 2,500. Aha, okay. Sa madaling sabi tabi, BB, okay na. Tan supapahali na ban, pano-pano na, nin pasahero, Oo. duma na bighagad kan na pulis, an travel authority, paano ngayon? Pig-remind niya sa driver. Oh, so sayang O travel. tamahali na ngayon kita. Paano Permit. sa travel authority, tapos nga sa medical certificate, Oo. kung sita ngayon dyan sa control point, sa Pulangi, boundary kan Bato Camarines Sur. Oo. Boni na ngayon, tinao na tabi, bibi. Oo. May proforma na, remate, kompleto, piki, Salbatana. may nagpapaluwas nin piki, Ay, sus ko. kaya delikadong maray, ang siring na pinagigibo, ba na mga commuter na ini, commuter ban, sa pagsabing luwas laog na palandigis sa Albay na nakakalusot sa border. Sa border, siyempre, pag iniling na kompleto travel authority medical certificate, pirmado kan mga dapat na magpirma, chief of police, doktor, asin na siguro sa mayor, limate na, pipaluwas, pipalaog ang mga ban. Pinipalan, falsifikado tabi, bibi. O paano na kunigwanin mga gubid na balon ang mga ini? Sus ko. Bueno, sa pa, kumusta sa laog, so distancing sa laog kan ban? Natural, depende yan sa pasayro. Kung surusuan, kung dako lang pasayro, tuday man nga ni ninday. Napiki nga ni supapil na police, na travel authority, tapos medical certificate. Paano sa social distance na dahil mapiki? Sina naman sila nasa laugan ba? Iyo. Oo. Okay, so anong disposisyon, ano ang sasaparon ka itong nagpiki kan biyahe? Papailan siya tabi bipinin ka, so nakakunko na iningon yan digdi sa Libon PNP. Falsification of documents, Article 172 Tama of yan. Revised Penal Code. Fake Travel Authority and Medical Certificate sa iyang nakomiter na kaso. Rimati si Pugi. Wala tabi, bebe, hama na ang proforma kan na mga ini. Grabe, Gari pipila pa na sa kan pangaran. Pero igwanan nin mga pirma, kan mga dapat na magpirma. Nakulon dahil ni tabi, bebe, pultuhan. May mga pasayeros na aling Pulangi, may uwas, may pioduran. Kaya sabi ni Chief of Police Harabiho, sa nabuking nindang sitwasyon na ini, dapat na maging ikmat, dapat mag-kondosirmanin na entrapment operation ang mga Chief of Police sa mga kataranin nindang hipatura sa pagsabing siyerto sigurado na talagang dakol ang mga ban na posible arog na kainian pinagigibo madideterminar ninda ini kung dain na ni nagkukuha sa police ni travel authority nagpapapirma sa chief of police. Dako lang biyahe. Gustong sabihin talagang existido ang operasyon considering na mga pasistema nin mga tsuper. Matibay yan ang pagkadiskubre ka na chief of police ka na uwasan, no? Makuha nini, uwasan, no? Si COP Libon. Abil Harabiho. Si COP Arabejo. O maliksian ni Hiro kaning Chief of Police na si Police Colonel Abil Harabiho. Okay. So yan tabi bibi, booking na sabing sistema ni na modus ka na mga nagbibiriyahe, mga ban, hali digdi, Pasiring Manila and BC Birsa. Ay, okay. Yan tabi bibi, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Totoo, tababalikan tayo yan na report ni Jimmy Boy. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요.
Grabe talagang mga man. De kitang mga kuan ano, yan mga masiramon patalikudon mo sa pun kampaho. Badulan mo mga tugang kano ini. Badulan mo ki mga kitumagikti. Mga tao ini. Marasa pa. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Pero ang hapot diyan, ano ang nagbubusol sa mga tao para manloko? Kaya arog ka na bagay, ngunya na pandemic. Siguro mahanap daw kita ka ang mga pwedeng mga sociologist, psychologist, ano sabihin magsimba? Sociologist gayon. Ano ang nagbubusol sa enda para magibukan mga arog ka na bagay? Adi, mahanap daw kita mga resource person ka iyan. Ha? Mga tugang kung natatamay mga tao na nag-isip naman loko, kung magibunin mga illegal, lalo na ngunya na may pandemic, buda nagabayular sa mga existing na regulasyon ta. Tugan mo na kita sa newsroom kan DCGB, iba po si News Manager Mar de la Cruz. Padigmar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga taga-Bantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Padagos na pagbayad sa mga empleyadong masayararom sa 14 days quarantine. Pinapilar. Pagpasar sa paid pandemic leave bill, ibigbusol sa Kamara. Aha. Department of Health ay mag-rekomendar na magpatop ng travel ban sa mga nasyon na may South African COVID-19 variant sigon sa Department of Health. Ayun. Mentras na paggamit ng bakunang gibukan AstraZeneca, pagrekomendar kan WHO, partikular sa mga may edad 65 anyos pa itaas. Aha. Eksaktong pag-abot kang bakuna sa nasyon, dahil pasigurado sigon sa Department of Health. MRT General Manager Rodolfo Garcia, gada na matapos tamaan kan COVID-19 Salbatan. kan Enero. Ano? Nagada ni kasubanggi. Aha. Oo. Kaya nagpumundo ang manamento kan DOTR sa pagkagadaan kan MRT 3 General Perang edad Manager. pa day. Perang edad. Dahil nabanggit tayo, Vivi. Oh, pero video ko na ini, siling ko May 50 plus na yan. may edad na. So, grabe no. Mientras tanto, interbank ATM fees, nakatalaan na maglangkaw sa Abril. Okay. Pero so, 15 sa withdrawal, magiging 18 na. So bako, kuan, iba sa ibang bangko? Oo. Diba nga BPI, pag nag-withdraw ka naman sa sarong bank ATM, 15 o 18? Dahil, pati sa mga nasa bangko, diba ka nag-withdraw sa bangko ito, may dagdag na. Pati so, Roger. over the counter? Dahil, so sa ATM, asa na. Okay. So same bank? Same bank? Same bank iyo. Human? Magiging 18 na. Talaga. Okay. Ayan. Kaya plano ko ng pag-withdraw ito nga hindi magulo eh. Yung nga ni. Biyo sa ng 5. Wala pa lagi, mag-withdraw ka pa lang kanin. Surusang ka 2,000 ano? Dahil mo pilit hanggang kunyan naman sila. Hanggang 20 mil. Hanggang 20 mil. Hanggang 20 mil. Ay, naka. Oo. Alright, sa iba pa rigting, maabot sa 500 na kumpanya sa nasyon ang gusto daw kan Novavax COVID-19 vaccine. Sabi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion, dahilan duman sa ginibong briefing kasuhapon, ba na ang distributor kan Novavax sa Pilipinas. Novavax, vaccine na nag-ibo kan Estados Unidos. Ayun. Novavax. Sabi may 89.3% na efficacy rate. Para sa mga may edad na ini, pwede. Roger on that. Yeah. Novavax Okay, sa iba pa digti na mga impormasyon asin mga headlines ko niya na pagkaaga, may mga dinarakop sa Manila. So, IAC, mga driver na nagpasakay ng pasahirong daing face shield. Wow. Daing face shield. Sa tuya, gay. Tod pa di. Gusto ko makaulay ang PNP chief, ang PNP Salbay ta. Sa tuya talaga, malala ang sitwasyon sa mga PUJ? Duman sa Manila, hinaktibar sa IAC tapos sa iba pang mga ahensya. Bigla na rakop. And mga nagpapalunad ni daing face mask, daing face shield. Pati sa driver, daday nakamas. Driver, obligado. Matawa ng pagkakani kong padusa. Pasalamat kita. Dahil di ba sa Bicol, napag-urunan yan sa meeting ka na ITF. Kapag kabay ka yan, dinarakop man sa mga overloading na.
Tama. Tama Itong yan. durukutan na sa mga pasahero, Aha. nasabi kang high-up, malinaw natin nagsusunod sa physical distancing. Oo. Okay. Okay, yan ang mga, updates mo yan. Ang kaso pagsuway sa existidong health protocols kontra COVID-19. Aha. Yan ang mga inampangkan mga tsuper mo yan. Mm. Okay, so far BP ang mga headlines sa katuyang padago sa pagantabi. Ang mga detalye sa paganabangan at yan alas 6 at alas 7 ng pag-aga. From Newsbase, Mardela Daigibag, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat pa rin, Mar. Tuloy-tuloy ang parada kan mga bareta. Ang bastonera nasa linya. Yung nasa inutan, naka-short shorts. Habang kapot-kapot ang baton. Medyo nagreklamo ang tinampo. Habang nagmamarcha, kapot ang baton. Ans Galero, good morning. Pag ako ang nagbastonera, kaya po ang ka-asphalt overlay. Maulit na naman sa DPWH. Masibot mo naman kayo. Apo naman kita kay Richard na de Jesus. Mataram ito. Ano naman ngayon? Matang ito nagbatak yan na tinampungaan. Nangyari. Pati sa Ate Lucy, si Butong kipaliwanag yan eh. Bako man nga yan sa quality kan tinampo sa gabataan. Magkaburukag ngayon na mga tao. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Oy, mamaya, bantayan mo itong sa police. Yes, opo. Oh, baka pwedeng, paano doon maka-interview kita kay COP? Ano? Bili man nakuhaan mo sa number, tapos ang kuna sana. Basta bala ka na mag-strategize taon-taon. Sige, sige. Gusto ko siyang maka-oron, opera kaya na magayon na project na yan, kang PNP. Ining tungkol sa meeting ba kang IATF kaso hapon? Sa pulis ang pigsugo na imponer sa mga driver ang pagpapasok log nin mask habang nagmamaneho. Tadakol nang day nagagamit, ang mas nasa kuko. Yes, Bakit ka, nag-jeep ka? bateta. Nag-jeep ka? Day. Na? May parasundo ka pala? Okay. may Paghapon, nag-commute. Pag na-available itong nagsundo sa mo? Oo. Okay. Saan ito? Andiyan lang. Okay. Sa gilid-gilid. Minsan, taga-humapon at Iba ito? Okay, sige, go. Anyway, VP, good morning. Pati naman sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, inenganyar ni Albay Provincial Veterinary Office, Officer Dr. Pancho Melia, ang mga nag-atamanin baboy o mga hog racer dito sa probinsya kan Albay na dai matakot sa pagpadagos o pagpadagos kansen na pag-alag o pag-ataman kan siring na mga hayop dito sa tuyang kapalibutan maski na nga ni nagtataas ang kaso nin African swine fever sa probinsya kan Albay. Sigun sa informasyon ni Melia, dahil dapat na mabahala o kaya magkaradit ang mga nag-ataman nin mga baboy, particular na ining mga nasa lugar na konsideradong free zone pa o kaya safe zone pa, dahilan sa kuni hilingo daw, pakumansa na ang probinsya kan Albay ang solamenteng naghampang sa siring na krisis sa mga nag-ataman nin baboy, kundi pati naman sa ibang parte kan Luzon nakaka-experience naman kan siring na bagay. Ang pwedeng gibuhon o dakol man ang pwedeng gibuhon na sigun kay Melia tanganin na malikayan ang hilang sa mga karna o kay mga atama na orig tanganin na magkaigwaman nin kumbaga pagkakampante an sa tuyang mga kapamilya o kaya kababayan na nag-ataman kini. Sigun sa iya dapat na magkudusir nin kanya-kanyang inisyatibo naman ang mga hog racers digdi kung sa inday dapat talagang tugutan na may makalaog na siring kining hayop sa ipagikan sa ibang lugar asin magkundusir man nin sa diring disinfection sa indang mga kulungan nin urig. Sa kunya na Andoy Veterinary Office padagos ang sendang espersos asin pagkikipagtabangan sa mga lokal na gobyerno dito sa tuyang kapalibutan tanganin na makortarman ang problema sa African swine fever na minakaw sa kunyan kan pagdiit kan supply ng karning urig asin man paglangkaw kan presyo kay ni sa mga merkado publiko. Sa VP Henry, mga impormasyon, Ange Galero, TCGB. Salamat, Angie.
Basahan ta daw kamo kirawit David. Ang titulo, Takodot, Pahadok, Nango na. Sinurat ni Padeng Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Diyos marhay na aldaw, itao ang pagalang, asin ang pagrespeto sa satong namumutan. Saldaw nin mga puso, dai makalingaw. Potoro kan relasyon, iyo ang mangibabaw. Mag-urog malamang sa bulan kan puso mga puso. Ang pagkamuot sa kapwa, dai niya to ipagtago. Pero pasigurohon na day tulos mag-ako kang relasyon na bawal na kaikakaraot niya to. Sa mga mag-irelasyon na day pang bendisyon, nin magurang urog na kan kasal pagsaroon. Dai pakasibot na tumana kan masiramon. Sabi sa dadangog ko, o bidaa nagugudakon. Kaya mga daraga, kudot-kudot nango na. Anitaw sa boyfriend, pero kudot na naiiba. Malanit pero nga ni, pwedeng makapag-ugma. Naan kudot na yan, magawalat nin istorya. Kamong ibang babae, magayon kung magkudot. Tapaano perinohon, sagura mo'y nag-uuldot. Iyan sarong pabor, aniba napapaulok. Sa aldaw nin mga puso, kudot ngo na ang tumusok. Para sa ibang lalaki, kita man magkiiba. Igalang ang namumutan, tabi man tios-tiosa. Kung may ibang namamatean, hadok ngo na an itagama, saka na ang purutukan kung may handa na sa lamesa. Tama lang magpakipot, lalo na ang mangudot. Rason na sa iba, o rason na sa daipa na sa tamang pagkamuot. Salamat sa daragang dai nasisibot, karahayan kan sa diri, iyo an minamaot. Kinudot mo ako, hadokan takaman. Saka nango na, ibang namamatean. Pero ang kudot mo, isaray ko iyan. Lugod man ang hadoko, dai mo paglingawan. May kanta ka, Nalso. Hinadok mo ako, hinadok ta kaman, an sa tuyang kawat, pahadok-hadokan. Gano'n nga iba man ang lyrics na kuha mo. Henry M. Iba man nga ito noon. Morning. Henry M. Aso ka, Anso. Morning. Saro, dua, tulo, apat, ang nagsayaw. Gararo kanso natutom kong lyrics. An saro kaini, an sa kong namumutan. Yan, masira mong pagilingon pag nagbabay baga sa baraylian. An sa imong namumutan. Adi, buda ka partner mo. The best, ha? Magayunon yan. Hanggang sana muna sa kapot-kapot, kurukis. Pero dahil makasobra sa kista, at may kubin ko niyan, pisngi lang, pisngi. Ade. Tapos, dumang ka mo sa sirong kan maaba ka. Tapos, mga tugang, mga alas 6 ang hapon, nagupo na so namok, darakulao na namok. Eh, nagmangno ka man ka iyan, Si Hen. Nagmangno ka man kan, may kuwang ka na, may ano nga napudgaan, may dinggi ka na. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright. Bueno, alamin ang mga balita mula kay Renz Luna. Renz, good morning, Renz.
Yes, maray na agad BBPS, yun na maray na agad sa mga parantabay para sa mga duganyato nga mga bareta sa man na lalaki ang arestado digdi sa Banuanin Daraga makalihis na dulagan ang sarong pinagkonduktar na checkpoint digdi sa sentro mismo kan Daraga Kasubanggi. Ang suspect na bidwilan ni si Thomas James Duran E. Melgar, 24 anyos, may living partner, sarong college student, as in residente yan Purok 1, Barangay Lakag, Daraga Albay. Asin sigundigdi sa pulis sa blatter mantagaan sa tuyong mga kapulisan ang Daragapian pinagkonduktar rin na checkpoint digdi mismo sa Rizal Street digdi sa Ilawod Daraga Albay kan uminagi ining naunambitan ng motorista asin imbis na magpundo pinaharurot pa kay niyan sa iyang darang motorsiklo kausa tanganing mamarangkal pa ini sa tinampo kasi nagreparo kan mga otoridad ngayon naunambitan ng suspect buyong palan asin na nagdadrive pa kan sa iya nga motorsiklo. Pagkatapos sa aresto, natulos ba na dinara diyan sa BRTH para sa medical na eksaminasyon ang naunambitan ng persona asin ngunyan nasa pator naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang mga nagdag na pareta. Renz Luna, DC Julia. Salamat Renz Luna. Happy 6th month mansari o birthday ni Baby Elise. Yeah. Baby Elise. Clemenia. So, makuha po ni Don Boboy at saka ni Don Yates. Good morning, tabi niyan, Ate Elsie. Good morning, Ate Elsie. An Mayor Dama kang mansyon. Good morning, Ate Els. Sabi ni Dan Orense, truth is like oil in water. No matter how much water you add, oil always floats on top. God bless and good morning. When daw mabag... Day pa pare. Day pa tabi. Pag-ibig na akong mabukas. Day pa po. Diyan baga sir sa lag sa palingki. Diyos ko, pati kagawad, wara mask. Dahil lamang ki social distancing. Sus Maria. Happy birthday po kay Lara Karin Lee, 12 sa February 12 ng bulan Sorsogon, sabi ni Manay Merly Caceres. Happy birthday. All right, ito sandali lang ha. Good morning kay Kagawad Jolie Madrideo, Kagawad Mayon Morco, Beats WD Arlene Blaso, Larry Rodriguez ng Tagas Daraga Albay, and Larry Rodriguez ng Del Rosario Kamalig from Kagawad Aji. For clarification, tabi Sir Henry, interbank ATM transaction lang ang may charge. Pag the same bank, wala po charge. Yeah. Okay, good morning. Ngayon po, for clarification, interbank ATM lang transaction ang may charge. Kung same bank po, wala po charge. Sige po. Salamat on tabi. Noted. Sir Henry, ang rason kung nata nakagibon driver kan van na magbiyahe Manila Albay vice versa para magkaigo suporta sa pamilya. Kaya dapat mag-ibo man paraan ng gobyerno kung paano matabangan ang driver. Yan. Okay. Good morning, tabi to my late lolo. Duwang klase man sa nantawo sa mundo na naluloko, manluloko. Have a great day, Ate Marcia. Yeah. Good morning, tabi, Ate Marcia. Happy birthday, Kuya Henry. Still remember me? Po, ay Mel. Si Mel. Good morning, Mel. Yan. I miss you, Mel. Iga pong positive sa Legazpi. Iga pong duwa na naidagdag susugpo sa Department of Health. Okay? Madali lang. Tama commercial na kabi ni Ronald. Madali lang ata. Ilingon. Ay sus, 57. Text messages sa smart number natin. Good morning sa mga taga-Pag-asa Daraga Albay, sabi ni Manay Miletro Brigada. Henry, okay na to, yung clarification. Sabi ni Mark, Migo, maray na aga, apot ko lang po sa DPWH, kunday na talaga ninda sulaton ang loo sa bugtong. Matindi ang apot mo, yung mananggad na agiang ko ini one time. Sige Mark, tayo haputa ha. Good morning. Ihapot ko lang tabi kung samo na mga nagabiyahe Kiban, Manila to Albay pero nag-abot sa Kamalig dahil na magpa-quarantine. Ay, araw kayo ni. Ihapot mo tabi dyan sa RH Kamalig. Sandali. Digdingani ngayon samo pala, nagabiyahe Kiban, Manila to Albay pero pag-abot sa Kamalig, dahil na naisus. Mga delikado. Yan, dapat isumbong ninuan dyan sa
Barangay. Ay sumbong sa barangay. Nga ni machikan barangay council. Happy birthday. Okay. Pag nag-checkpoint, happy birthday. Pag nag-checkpoint, wala man mapiriki ka na dokumento, sisiho na naman mga tao. O madali lang. Kung istrikto ang mga pulis sa pag-checkpoint, wala man mapiriki ka na dokumento, sisisiho na naman ang tao. Pabati kay Salve Arimado, happy birthday. Morning, happy birthday po kay Aris Ligaspi from Tita Karen ng Puro Ligaspi. Sa mga miyembro kan Familia Africa na nagdadangog sa programa mo po, salamat. Sabi ni Karen ng Puro Ligaspi. Okay? Happy Fiesta Ilawod, Kamalig Albay. Fiesta pa. Oy, di magparasorosuhan sa piyesta. Limitado mo na po kita. Ang importante po, mga G na lang kita dyan sa loob kang harong. Magadangog kimisa yan sa simbahan basta i-observar ang social distancing. Okay? Good morning, Tabi. Sisay daw ang may jurisdiction kan mga PUV sa PUJ ngunya na may pandemic. Baka lamang apo na rin daw ang mga magabiyay na van na dahil naman magsunod sa 50% capacity. May nailing ako na tulo-tulo tabi ang pasayro kada raya kan tukawan. Wala social distancing. Ang problema, tata ang LTO, LTFRB, budang iba pang ahensya. Maining doang ahensya, mapagal magkaarapudan ini. Toto, sige po, forward ko ining concern nindo, ano? Sa mga biyayang yan. Belated happy birthday po kay Rosa Malana. Yan. Okay, sige po, happy birthday. To you. Happy birthday. Okay, okay no? Mga tugang ang mga bareta, madali mayroon pa. Delikado yan hen sa mga motorista. Yan nalo natin ang po sa bugtong. Iyo nga ni. Tama yan, amigo. Sir, pakicheck po sa mobile mo. Tagari may sulo sa inutan kan Save More. Garos so dating clinic ni... Mobile. Yun na, paduman na. Paduman na sa sulo. Paduman na. Okay, sige. Ang mga bareta, susunod na. Pagkalipas lang kayo. Ay, madali lang na. Sus ko, erak man kayo. Madali lang ha. Happy birthday po kay Mrs. Heidi Llarena. Sabi ni Bugs Pelgone. Happy birthday nga to my sister, Heidi Llarena. Yan. Sa mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Good morning tabi sa Indogabos. Mga nakatutok sa Morning Hirit. Sandali, check ko kung mayroong may birthday. Happy birthday. Birthday. O, bueno. Alright. Okay. O, bueno. Dito na lang po sa iba pa ha. Good morning tabi sa mga nakatutok sa Facebook Live. Nakalipas lang kan mga patalastas ang mga bareta. Susunod na. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sa naikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Ang tabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:07 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Webes, pitsaon sina kan Pebrero. Headlines kan mga bareta. Day pagsulog nin mask nin mga driver sa mga public utility vehicle asin iba pang auto. Napag-ururonan kan mga miyembros kan Interagency Task Force sa Bicol. Bicol International Airport, 75% na ang completion. Registrasyon sa Philippine ID System, ipinagpadagos na. Sobra po sa 1,000 nakadugang sa kasunin COVID-19 sa nasyon. Bayanihan 3, suportado sa Kongreso. Makusog na linog, nakayugyog sa Indonesia.
Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal. Nasa 75% na ang kumpleto o 75% ng kumpleto ang ipinapagibong Bicol International Airport sa Barangay Alubod, Daraga, Albay. Sinabi ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda na iyon ang padagos na nagtatrabaho na makumpleto ang proyekto. Tanganing matapos iningon niya na taon. Dinagdag pa niya na ang mga albayanos pwedeng makasiguro na siya padagos na mahero tanganing matapos ang proyekto sa mas talong madaling panahon. Sa ibong nalado, si DOTR Secretary Art Tugade may orden na magkaigwanin 24/7 na trabaho sa aeropuerto. Mientras tanto, sinabi ni Salceda na sa iyang opisina, padagos ang espersos makagibonin mga tinampo na makonektar sa iba-ibang lugar pasiring sa aeropuerto. Dakulang pasasalamat ni Legazpi City Mayor Noel Rosal sa tinaong tabang kang United States Agency for International Development o USAID sa mga kababaihan sa syudad. Sigon kay Rosal, dakulan magiging katabangan sa mga micro, small and medium enterprises ang paglaag din mga protective plastic covers sa mga tindahan sa pagkontrol asin pagkortar sa paglakop kan COVID-19. Enot na pinaglansar ang Strengthening Urban Resilience for Growth with Equity o SURGE project ang USAID na may kamautan na matabangan na makaangat sa pagkabuhay ang mga kababaihan na nagninegosyo asin suportaran ang programa kan syudad asin Department of Trade and Industry sa mga programa para sa MSMEs. Matapos maoktaba dahilan sa epekto kan COVID-19 pandemic, ipinapadagos na kan Philippine Statistics Authority o PSA ang rehistrasyon para sa implementasyon kan Philippine ID System. Sinabi ni PSA Regional Director Engineer Cynthia Perdes na ipinapadagos na ninda ang step number 2 sa proseso kan PhilSys kung sain ang mga magkakaresibi nin schedule para digdi kinakaipuan na magduman sa iba-ibang eskwelahan kan Embarcadero o sa iba-ibang eskalon o sa kaduang eskalon kan Embarcadero de Legazpi sa Barangay Victory Village para sa pagkuhanin iba pang informasyon pati na ang biometrics. Sayang pinaliwanag na daiman pwedeng sarabayon ang mga maparistro dahil tayo pinapasulonin ang minimum health protocols kontra sa ulakit nin COVID-19. Estudyanteng problemado sa cellphone na gagamiton sa online learning. Sobrang naugma asin pasalamaton sa donor kan sarong tablet matapos maresibi kay ni ang gadget. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Maugmahon asin pasalamat tununon an aki na si Rosel Corrido, 18 anyos, taga Purok 3, Tandarura, Ligao City, estudyante kan Paulba National High School kung saan personal na ipinagtao kan DCGB News an Lenovo tablet na ipinagdonar gikan sa may mahuyong buot nahirak matapos an pinsan ni Rosel mga pudan sa DCGB kung sisay lamang ang pwedeng makapagtao ni na cellphone sa aki kung saan sa sobrang pagtios dahil kayang makabakal kan pamilya ni na cellphone sa ibong kan desididon man ini sa sayang pag-aadal nagtrayumpo ang pangapudan kung saan igwanin nagtao ni na gadget asin kaso hapon papasalamatonon si Rosel dahilan sa igwa na siyang gagamiton sa mga pagre-research alkumusta ang mga magurang kainis sinda nagpasalamat man lalo na sa angkorman na nagangaran Henry Maceda kan DCGB kung saan kun bako sa saya dahil marirealisar ang kamautan kan aki na magkaigwa ni na gadget na gagamiton sa pag-eskwela dahilan sa pagtios dahil ninda pwede kayang itao tal kumusta sa mga magurang kaini si Salvador asin Shirley Corrido labi-labi ang kaugmahan sa donor na naging kung saan sa pagikan DCGB naging tulay para magkaiguan ng gadget ang grade 7 na estudyante kan Paulba National High School na si Rosel Corrido. Sasay mo. Ngayon po niya akong grabe sa piso orang magamit na gadget, pang-eskwela po. Kaya salamat po kay ate. Tapos salamat din po sa nagtao kani.
Tapos sa ilo po. Salamat po kay Kalendri. Bibigyan po. Yan si Rosel Corredo, pinag-resibe na niya ang Lenovo tablet kaso hapon sa Ligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, tabang OFW Educational Program, binuksan na kan OWA Bicol sa taho kan pandemyang COVID-19. Ans Galero sa detalye. 30,000 pesos kandidad ng educational assistance ngunya na taon anit kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol para sa mga aki o dependents kan mga kwalipikadong OFW na ngunya nag-aadal pa o nasa kolehiyo. Sigun sa OWA Bicol na pinamumuhan ni Regional Director Henry Miraflor, bukas ngunya ng sendang tabang OFW program na sarong Tertiary Education Subsidy Program katuwang ang Commission on Higher Education asinman ang Department of Labor and Employment na may katuyuhan na matabangan o masuportaran asin maipadagos at pag-aadal kan mga OFW dependents na yaon pa sa kolehiyo. 420 ang target na beneficiaryo kini sa Kabikolan kung saan makwalipikad digdi ang sarong college level dependent ng OFW na pinabalik na wara ng trabaho kay nagadan sa panahon kan pandemyang COVID-19. Para sa may mga agom na OFW, ang dependent pinda ayo ang sendang aki na dai pakasal asin nag-edad 30 anyos pababa mantang kung single ang sarong OFW, pwedeng magkwalipikar ang sa iyang aki tugang o kay pamangkin na dai man kasal asin siringkan enot nag-edad man 30 anyos pababa. Sigun sa OWA Bicol, pwedeng i-access ang sendang website na https://tabagtracker.owa.gov.ph para maaraman ang mga detalye may kinaraman sa programa ninyo na binukusan sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga iba-ibang mga ahensya kan gobyerno ang pwedeng magtaonin solusyon sa problema at sa reklamo kontra sa mga driver nin mga public utility vehicle sa satuyang rehiyon. Na day nagsusulog nin mask o kung bako man ang mask nasa koko habang nagmamaneho, dara ang mga pasahero kan sa iyang vehikulo. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni DILG Regional Director Anthony Noida, Chairman kang IATF Bicol, na napag-ururunan kan sendang komite sa ginibong meeting kasuhapon o kanuminaging aldaw ang siring na bagay kung sa ini pinagtaong kwenta ang sinabi ng problema sa Philippine National Police. Ayon magsita asin mag-imponer sa mga nagmamaneho kan sinabi ng bihikulo na siring ang sitwasyon. Kasarabay man ang mga ahensya kang LTO, LTFRB, asin iba pang mga agencies, kasarabay ang local government units na mag-imponer kan nagkadigong ordinansa may kinaraman digdi. Tinaman ni Noida na ang maabot na daw ang sendang ahensya mapaluwas o ang sendang grupo mapaluwas nin guidelines may kinaraman sa siring na bagay asin ini de papabayaan na problema na concern kan publiko. Sa ibong nalado ang mga local government units sigwa naman ki ordinansa na naibilog para digdi alaga day paman na implementar nin toltol. Enot kay ni nagreklamo ang mga nagsarakay sa mga jeepneys magin sa iba pang mga buses na nagbabiyahe sa palibot kan Bicol dan mga driver na sendang nasasakayan nakamask man nga ni alagad an mask nasa kuko o kung bako man ngimot lang ang natatahuban alagad luwas ang dungo. Mantangan iba talagang dahil nagsusulog nin mask. Sarong soltero nagreklamo matapos mahak ang sayang account asin ipinagkalat ang uba na picture kan sayang girlfriend kunday ini magtao kan pigahagad na kwarta. Lowens Barcena sa detalye. Sarong 20 anyos na lalaki ang tuyong nagreklamo na sa Legazpi City Police makalihis na aligadong mahakan sa iyang Facebook account. Asin ipigparakalat ang pribadong mga uba na picture kan sa iyang girlfriend kanday ini magtao kan pigahagad na kwarta kan sarong hacker. Ang nagreklamo sa Legazpi City Police tuyong day ipag-uunambitan ang pangaran sarong college student na taga Legazpi Port District area nasusog sa iya kan nakalihis pang Mayo 2020 na hakso sa iyang Facebook account. Asin su hacker, minisid siya na nag-aaga din 1,000 nga ni na maibalik an sa iyang account.
Daina matunong so girlfriend kan biktima chinatman kay ding hacker din sa rong dummy account. Pinatakot na kunday magtataon in 2,000 pesos. Dai kay ni ibabalik sa account as in ipapakalat an sa iyang mga nakuwang mga ubang picture. Kan Pebrero 2021, guminibo naman din dummy account so hacker. Asin so kapot kay ning mga ubang picture, ipinadara mismo sa mga tugang kan girlfriend ka nagreklamong lalaki. Kailang kay ni naalarma na ang biktima, puminasiring na sa hepatura tangani nang mag-agad ni na ayuda. Alagad ang hepatura ini-refer ini sa Cybercrime Unit kang Kampo General Sirmion Ola para sa formal na disposisyon ngani na maisiyan kung ano ang gigibuhon tangani nang ma-recover ang account asin mapanimbag ang may kagibuhan kan siring na bagay. Dagdag na bareta kay Basen Reboy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Mag-live-in partner na dakop sa bypass operation sa Tabaco City. Jomar Bien sa detalye. Nadakop kan mga otoridad ang magka-live-in na suspitadong drug pusher sa siyudad ng Tabaco. Ini natapos na maglansar ng drug bypass operation ang mga operatibo ng pulisya asin Pideya sa residensya kan duwa sa Purok 3 Barangay Salvacion, Tabaco City. Nabistuan ang duwa na sinda Romeo Canigla Donado alias Kamatis, 39 anyos, sarong markado asin haloy ng nasa listahan kan mga drug personality sa syudad. Asin ang sa iyang kalibin na si Rose Capin, 30 anyos asin bago pa lang na idinagdag sa listahan kan mga otoridad kan mga personang involved sa droga. Nakuha sa duwan ebidensya arog kanapat na sa siya pinagtutubudan na shabu. Jomar Bien, DCGB. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas, abangan po sa samuyang pagbabalik sa Lungpuris Trainee. Arestado sa kasong pagbayolar sa Violence Against Women in Children's Act sa Daraga, Albay. Iyan po asin iba pa, makalipas lang kayo. GB News Express. GB News Express. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. I was dying inside to hold it.
diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero kung wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse extra strong, the #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado lokal. Mga drug personalities, mas kinasa bulod, pinagmumonitor ngunyan kan mga pulis. Al Armario sa detalye. Naputol ang signal ni Pading Al. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya tong bareta, bukas ang Social Welfare and Development Office sa probinsya Kanalbay sa pag-akseptar kan mga aplikasyon and entries kan mag-agom na mag-ibahan nanin 50 taon. Ini matapos na ilansar kan Provincial Social Welfare and Development Office sa pagi ni PSWD o Chief OIC Chief Eva Graheda na ang 2021 search for best couple.
Sigon kay Grahida, ang mga mag-aragom na 50 ng taon na nag-ibahan o magsiselebrarin golden wedding anniversary ang kwalipikado sa siring na pagkonsuelo kan gobyerno probinsal kan Albay. Ansi say man na interesado kay puhan na magpreparar kan sa indang marriage certificate, PSA, marriage contract, valid ID, barangay clearance, as in endorsement hali sa lokal na gobyerno. Ang mga interest kan magagom ipapairaram sa validasyon tanganing maaraman kung sisay ang makanggagana ng 10,000 pesos na premyo sa kada saro. Mientras tanto, saro po na police trainee arestado kan mga otoridad pagkatapos na magbayular sa Violence Against Women and Children Act sa Daraga, Albay. Renz Luna sa detalye. Sa bisa din mandamiento de arestado ang sarong police trainee digdi sa Banwaan in Daraga sa pagbaylar sa Violence Against Women and Children's Act. Ang suspect na midbidan na si Joseph Philip Quirona E. Armenta, sarong police trainee sarong 29 anyos, orang agom, as a resident ng Prok 5, Barangay Anislaga, Daraga, Albay. Siguro di sa police sa blatter sa bisa ni mandamiento de aresto na ipinag-issue ni Honorable Judge Jose Pocholo R. del Rosario, ang presiding judge ng RTC Branch 2 Family Court digdi sa Daraga, Albay. Ang inaresto ang nanambitan ng suspect sa pagbayular nga sa Republic Act No. 9262, ining Violence Against Women and Children's Act, na igwang pinagrekomendar na piyansa na maabot sa 200,000 pesos asin 80,000 pesos. Kaya ngunyan, nambitan ng suspect na sa ipaturo naman kan Daraga PNP para sa magkakanigong disposisyon. Madagdag na bareta, Renz Luna, DC. Balikan na po ang report ni Padingal Armario. Hali dyan sa luwas. Dahil magsiguro ang mga involved sa illegal na droga, magsabulod man o sa banwa. Yan ang mensahe na gustong ipaabot kan likas PNP asin PIDEA na padagos ngunyan ang mga intelligence work para hanapon ang mga involved sa droga. Mismong si likas PNP Chief Police Superintendent Rodilon Dirita, aninot nang nagsabi na sa rini sa indang mga priority. Ngunyan, totoong mas nagiging maingat ang mga pulis lalo sa mga rayong barangay dahil sa insurgency. Alagad ang mga operatiba sinda ang padagos manggaray ang monitoring sa notarman kan DCGB News. Padagos sindang nagtatrabaho. Kaya mensahe kan mga otoridad sa mga drug personalities ay magsiguro kan sa indang hero-hero. Alarmario, DCGB. Mga tugang, oras po sa Pilipinas. Alas 6:32 na, nin paggaga. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, dahil pa sigurado kan gobyerno ang mismong petsa kan pag-abot kan bakuna kontra sa COVID-19 sa nasyon gikan sa Pfizer, BioNTech. Sigon sa kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na tentative schedule pa sana ang nai-report na petsa kan pag-abot sa bakuna sa nasyon dahil wala pang opisyal na petsa ang pagtaon nin COVAX facility kan WHO. Katako din kan pinaglaoman giraray kan NTF COVID-19 asin kan Department of Health na maabot ang primerong batch kang Pfizer na nasa 117,000 na doses sa ikaduwa o ikatulong simana kan Pebrero. Ibabalik po kan gobyerno ang mga bakunang itinao kan China sa nasyon sa oras na dai aprobaran kan Food and Drug Administration ini. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na dai man pwedeng gamiton ang mga bakunang dai man nakapasar sa pag-aadal kan FDA. Magigaramdoman na sinabi ni Chinese Foreign Minister Wang Yi na matausin na rin bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Siring man sinabi ni Roque na tiwala siyang matatawanan in emergency use authorization gikan sa ibang nasyon ang bakunang itatao kan China sa Pilipinas. Uminabot mga tugang sa kabilugan na 541,560 ang bilang kan kumpirmadong kaso nin COVID-19 sa nasyon. Sa datos kan Department of Health, ini matapos marehistro ang 1,345 na bagong kaso nin virus. Nasabing bilang
kan COVID-19 sa nasyon, sobra po sa 30,188 ang bilang kan mga aktibong kaso kaini na nasa 10%. Sa kaparehong datos, narehistro man ang 14 o 114 na mga bagong nagadaan sa virus, kuya puminakol po sa 11,401 ang COVID-related death sa nasyon. 493,971 ang total recovery sa Pilipinas matapos marehistro ang 276 na bagong narahay sa virus. Ipinaglansar na sa Metro o sa Manila ang pigaapod na COVID-19 Food Security Program. Tanganing matawanan ng benepisyo ang maabot sa 700,000 na pamilya na maresibinin monthly food subsidy. Sinabi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ng paglansar kan COVID-19 Food Security Program, inisyatibo kan lokal na gobyerno tabanganing matabangan ang mga tiyos na pamilya na minaabot sa 700,000 na yon maresibinin monthly food subsidy hali sa lokal na gobyerno. Sayang tinawanin doon na habang nagapadagos ang pandemic, sa pagikan sinabi ng programa, makakatabang ini sa pamilya asin makakasuporta sa ekonomiya kan Pilipinas. Sa ibong nalado, tinawanin doon ni Moreno na ini magpapadagos habang may pundo pa ang lokal na gobyerno. Mantang ang COVID-19 pandemic, igwanin pang halawig na impact sa satuyang nasyon asin sa ekonomiya kay ni kung kaya dapat sana na sa pagikan COVID-19 Food Sufficiency Program o Subsidy Program makakatabang para maibitaran o mahingganan ang mga nagitrios na kamati kan dakulang pagtios gerakan sinabi ng virus na nakasentro sa National Capital Region. Sa ibong nalado, sinabi ng bagay, padagos naman na naghahanap nin mga o pinagbabalidate ang iba pang mga persona na pwedeng makakuha kay ni. Ang sinabi ng katuyuhan o kan sinabi ng programa ay katuyuhan na makapagtaunin inspirasyon asin makapagtaunin kaugmahan sa mga ini. Lalo na ang sa iyang programa na Manilinyo First, asin ini igwanin direksyon sa nin marhay na futuro sa maabot na aldaw lalo na ngunyan na taon 2021. Niyog-yog po nin magnitude na 7.7 na linog ang southeast kan Loyalty Islands sa Indonesia. Sigon sa European Mediterranean Seismological Center o EMSC ng epicentro kay ni nasa 401 kilometros kan eastern Tadinikan, New Caledonia. Asin may rarom na 2 kilometros. Nagdarama rin tsunami sa nagkaperang parte ko ng Australia. Ang nasabing linog nagpatanid man ng Australia Bureau of Meteorology na mapiktaran ang Lord Islands na sa nasabing isla na may 550 kilometros sirangan na parte kan Australia. Iba pala yun, pagkumampala sa Indonesia sa laso sa kuyang pagkabasa. Sa Australia po ang nangyaring linog. Mientras tanto, isinalang po sa COVID-19 o isinalang sa COVID-19 swab test ang atama na ayam kansarong pasyente nin COVID-19 sa South Korea. Matapos ining mahilinganin sintomas arrogancy punasin kalintora. Base sa report, nasa 8 anyos ang babaeng ayam sa Cocker Spaniel o ayam na Cocker Spaniel asin 14 días ining naka-quarantine kay banan sa iyang amo. Dinara sa Seoul Animal Sanitation Laboratory ang sample na nakuha sa nasabing ayam para pag-adalan asin piglalauman na mailuwas ang resulta kan test sa masunod na semana. Magigiramduman na inot ng na-report na nagpositibo sa COVID-19 ang sarong ikos sa South Korea kang Enero na pinagtutubudan kan mga eksperto na naulakitan hali sa nagpositibo kaining amo. Ibinasura po kan WHO ang pagtubod na nagpuon ang sarong laboratorio o sa sarong laboratorio sa Wuhan City, China ang COVID-19.
Sinabi ni WHO Mission Head Peter Jen Barik, posibleng primerong tinamaan ka na sabing virus ang mga hayop bago ini naglakop sa mga tao. Sinabi niya ang natural reservoir sa mga paniki ang pigtuturo kan mga nakalap nindang ebidensya. Katakod kay ni na kondukta man in investigasyon ang WHO team sa mga cold chain na ginagamit sa trade and transport kan frozen food na posibleng nagdara kan COVID-19 sa Wuhan City. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nag-abiso ang Department of Health may kinaraman sa sistema kan pagtudok ng COVID-19 vaccine sa oras na magabot na mga ini sa nasyon. Sinabi ka na siya na dahil kay puha na masigurong padagos na magfunksyonar ang health system, ang mga medical frontliners ang primerong makakaresibin ng bakuna. Masunod hindi ang mga eligible senior citizens dahil sinda na sa greatest risk kan severe infection o kagadanon. Inibase man sa mga lokal na datos na mas peligroso ang COVID-19 sa mga may edad na. Idinagdag pa ang DOH ng pagkakasunod-sunod kung si isenenot na makakaresibik ang bakuna naman sa pagigantabang kan mga eksperto. Sarong pagirumdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at maya. Ipinagrekomendar po kan WHO na ibang bakuna ang gamiton sa mga may edad na 65 years old pa itaas. Asin pwede ang AstraZeneca COVID-19 vaccine. Sigon sa Strategic Advisory Group of Experts on Immunization panel, nakaipuhan ang 2 doses kan bakuna na may tudok sa mga mabakunahan na may edad nin 8 sagkod dosing simanang interval. Tinawanin doon kainin na maski dahil sa kapasidad. Manungod sa efficacy kan AstraZeneca kontra sa South African variant, wala nin rason para dahil ni-rekomendar sa pagbabakuna. Magiganumduman na pinapundungo na ang rollout kan AstraZeneca sa South Africa matapos maglubas ang impormasyon na dahil kainin na lalabanan ang South African variant na lakop na sa nasabing nasyon. Sandali lang po, apudantan Pag-asa Legazpi, aramon ta daw kung kumustanan magiging kamugtakan ng panahon, gari nag-init na po sa tuya na palibot. Nagluwas na po ang aldaw, aramon ta daw kung diretso na tabi ini na pag-uran, pag-iinit, mga tugang sa satuya tabi na kapalibutan. Kasuhapon po baga na lusaw na po sa low pressure sa tuya na pinagbabantayan, mga tugang. Good morning, Tabi Pag-asa. Yes, sir. Good morning dito, Sir Henry. Yes, sir. Paring Mike, sa under ka ngayon sa ating pagbabalita. Go ahead, anong latest na forecast mula dyan sa inyong tanggapan? Ito po, yung ating binabantayan na low pressure area dito sa silangang bahagi ng Mindanao, ito po ay nalusaw. At yan naman po ay medyo humina po. So, ang makaka-apekto po sa buong bansa ay ang easterlies. Ito po yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko. At asahan po natin na ito pong easterlies na ito ay actually nakaka-apekto sa silangang bahagi ng ating bansa. So, kasama po dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kami pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang timog silangan ng Idiran na may banayad hanggang sa katamtaman pagtalon ng karagatan. At para sa panghuling pagpapalabas natin ng gale warning dito sa lugar ng Camarines Norte, sa northern and eastern coast ng Camarines Sur, northern and eastern coast ng Catanduanes. Ating pong inaalertohan ang lahat ng mga gumagamit ng mga sasakyan pandagat dito sa katamtamang pagtalon. Mula sa Pag-asa, DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat, Michael Francisco. Report, hali po dyan mga tugang sa Pag-asa Legazpi. Business News. Business News.
Maabot po sa 9.72 million na buhay na urig ang nawawala sa supply kan nasyon base sa Enero 1, 2020 na data kan Philippine Statistics Authority o PSA. Ini matapos magbaba nin 24% ang produksyon ng urig kung ikukumpara sa 12.80 milyon na heads na narehistro kang Enero 1, 2020. Base sa datos, 13.3% ang nawara sa backyard farms, mantang 41.8% man ang commercial farms. Pinakadakulang riyon ang nawara ng urig ang Central Luzon na may 49.1%. Ang Central Luzon ang dating panginot na producer ng urig na nakapagsusupply ni 97.22% metric tons kan live weight kan fourth quarter kan taon 2019. Sangon niyan ang kalabarasyon ang top producer kanurig na pinagsusundan kan Northern Mindanao as in Central Visayas. Sigon sa PSA, ang farm gate price kaini nasa 98.82 per kilogram ang taon 2019. Pero pag-abot kan Disyembre 2020, naglangkaw ang 126 pesos 60 sentimos per kilogram ang live weight. GB News Express. GB News Express. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta. Digdi po mga tugang sa GB News Express. Digdi po sa DCGB. Sa pangaran po ka nagsurat kan bareta. News Manager Mar de la Cruz. News Director Edwin Peralta, Salado Lokal, asin Angel Mustasa. Ibang report kan mga pagiriba halit dyan sa luwas. Iyan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. GB News Express. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang, nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa kulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ug
Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige daw. Pirang minutos na lang. Madali na po ang alas 7 ni Naga. Storyang may init, pamahawan. Makaday na may habol ni Renzo. Storyang may init. Storyata. Sa morning hit. Nasarong driver ang pinauranan badolin payong kanagong. Nanadakop na sa iyang chika babes, ginibong kuhan, konduktor sa jeep. Nangyari sa maabaka. Pag-ingat ka mo ha, ining mask na ini, mga tugang, bako lang ini gamit sa virus. Pwede po ining pang disguise. Okay, Ronald? Pag nag-mask si Mrs., umingat ka mo, tabaga kung madakop ka mo. Dahil mo nila may bidan si Mrs. mo na palansuyaon sa likod mo. Henry M. in the morning. Henry... Saga, tabaga pigo-construct pa ni... Mapakalamang kayang pag-ibog ka itong script ni Renz tungkol sa iyang style in pag-deliver kang kulalap nit. Okay? O, bueno. Jimmy, maya po tabi, Jim, si Dr. Alan Lucanyas kan department akan BRDRL. Sabi ni Dr. Alan, ihapot ko nga niya tabi kay Sir Jimmy kung pigdakop man tabi so nag-fake kan papeles. Hindi lang yung driver ang dinakop. Connivance po ito, commit illegal acts po yan. Baka may protector din. Salamat. Kasi I fear po na baka yung results din po kan COVID, pig-fake man. Iyo mananggad adi? Iyo mananggad.
Di ba nila naisip na pwede silang magkalat ng COVID sa mga ginagawa nila? Iyo na nga Dr. Alan ang kwan dyan. Tamaan sa imo tabing hapot. Ha? Kaso bagong aga, so mga day patabi, mga tugang nakadangog kang istorya. Yun na matapasan na ngunyan. Si Jim, congratulations tabi sa Libon PNP sa paagi ni Chief of Police Arabejo. Ano? Sinda mga tugang may na-uncover na motibo nin nagkakapira na mga van na nagbabiyahe from Albay to Manila as in vice versa. Nadiskubre nila duman sa indang munisipyo dahil ang taso pulis nag-undercover tabi as in nagsagin-sagin na pasahero sa record kan reklamo na kaabot sa COP na may namamasahero na mga van pasiring sa Manila na nagsisingil nin 2,500 pesos ang kada saro. Na-discover, ta siyempre pag magibo ka po kayan, sumasakay, dapat igwayan ki mga magkakanigong papeles. So, driver, dapat igwayan ki magkakanigong papeles. Di na-discover kang pulis pagkatapos na magsagin-sagin na pasahero, napiki mga tugang an mga papeles, napigpapahiling sa mga checkpoints. Tama ining point ni Dr. Alan Lucanyas, kung piki ito na mga papeles na kapot-kapot kang driver, sisay ang nagpiki ka ito. Di ba? Sisay ang nagpiki, tamay posibilidad, Ronald, na pati so COVID result, test result, o kung ano man ang nyaon duman na naka-attach sa requirement sa pag-travel, baka piki man. Ta sinabi kang pulis duman sa itong nagsagin-sagin na pasayro na pulis pala, de nga ako sir ki dokumento na mag-travel. Ang sabi da kan driver kan van, ako na ngayon bahala, sir, kung paano nga kita kailan. Pag nag-agi nga kita sa checkpoint, may papahiling nga kita. May posibilidad mananggad na bako lang sa papeles, pati so, ano yan, mga certification kan mayor, certification kang LGU, kan health official, buda sa iba pa, piki ma, tapilik piki ang gabos na papeles. Iyan ang problema tangon yan. Sa paagi ka iyan, pwede kita mga tugang na magpalakop nin virus kan COVID kung peke ang sa tuyang papeles. Tas yung mga nagbabiyahe, dahil man po ito uminagi sa assessment kan mga doktor, buda iba pa, na mga personalized po sa kada lokal na gobyerno, peke nga niyang pipahiling na papeles sa checkpoint. I-forward ko ini kay Director Noida, na istoryang ini. Tangani na maipag-urunan sa IATF, na bantayan ini, igwa na kitang confirm na istorya na nadakop mismo kang Libon PNP, kan Libon PNP. Piki ang papeles kang van na naghatod din mga pasahero sa Manila as in vice versa. So nadakop, taga-Tarlac. Saka baga, makurtar mo baga kan ang COVID. Nakita mismo mga tao, mga tugang, nagko-contriber para po mga tugang maka-dilen siya sana, pero sa pagi po mga tugang nin illegal. Congratulations tabi sa Libon PNP sa pagi ni Chief of Police Arabejo. Pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon, Consuelo Barreta. Okay. O Beno, mga tugang Tod 7:30 to 9 mabalik kita sa programang Anapot. Sabi kan texter, pasalamatan ta sa pulis, ta trinabaho yan. Iyo po, totoo yan. Dapat makulang ito mananggan na driver ang investigaran. Pati so mga persona na nag-issue. May nag-issue kaya may nasa likodan kan pag-manipulate mga tugang kan mga papeles. Dapat sarap manangat sa dapat itong reparohon. Sa pagmata mo pa. Digdi sa Maoraro may mga van Philcab na galing Sorsogon at galing Manila na dumadaan. Consuelo Barreta.
Good morning. Baka po pwede mo po ma-inform ang mga pulis sa checkpoint from Legazpi going to 1st District na may mga jeep na nagbabiyahe lalo na paghapon na dahil nag-observe ng health protocols. Paano ang jeep? Pag maagi sa checkpoint, papalaugon sa laog, surusuan pa. Ay ko, sisay daw ang dapat mag-assist magkuang kay ano? Mag-check kayo ni dyan sa provincial government na magkaigwanin arog kayo monitoring buong probinsya Kanalbay. Ope no, tawad babalikan ta po. Salamat tabi sa nag-text na. Babalikan ta po tawad ang mga istoryang yan. Di po sa tuyang programa. Happy birthday muna kay Madam Cherry Bell Atuli, Teacher Canbitano, and Madam Robbie Rosin Cangogon. Happy birthday po. Birthday pala madingchi kang barkada mo, si Ma'am Ruby Rosin. Happy birthday. Saro sa mga sexy asin magayon na teacher dyan sa Gugun ano? Sa Gugun siya na. Sa na Gugun. Kaya padabaon siya ni Agom niya. Si Agom niya nila, nagiling sa iba. Siya sa napin nimang pigiling. Magayonon ngayon si Agom. Happy birthday tabi, Ma'am Ruby. Boda kay Madam Cherry Bell Atoli. Sa Bitano, manaka-assign. Pag mata mo Gapos kayang teacher, mga magayon. buksan mo Boda mga gwapo. impormasyon, konsuelo. Salamat kan sa inong pagantabay. Goodbye. Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga. Yung seryoso o katuratan. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus